āyatanissapariyākarattā sarūpā uparūpaṃ. Aniccasapariyadhammaṃ paṭicca sampariyo dhammo uppajjati ñāpaññapaccayā. Aniccasapariyā ekamahābhūtaṃ paṭicca dvimahābhūtā, dvimahābhūte paṭicca ekamahābhūtā. Nidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca nidassanaappaṭigho dhammo uppajjati aññamaññapaccayā. Nidassanasappaṭighe mahābhūte paṭicca āpodhātu. Nidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca nidassanasappaṭigho ca nidassanāppaṭigho ca dhammā uppajjanti aññamaññapaccayā. Nidassanasappaṭighaṃ ekamahābhūtaṃ paṭicca dvimahābhūtā āpodhātu ca dvimahābhūte paṭicca ekamahābhūtaṃ āpodhātu ca bāhiraṃ. Nidassanāppaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca nidassanāppaṭigho dhammo uppajjati aññamaññapaccayā. Nidassanāppaṭighaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dvikhandhe paṭicca anekhandhe. Nidassanāppaṭighaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā vatthu ca dvikhandhe khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhā. Nidassanāppaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca nidassanasappaṭigho dhammo uppajjati aññamaññapaccayā. Āpodhātuṃ paṭicca nidassanasappaṭighā mahābhūtā bāhiraṃ. Nidassanasappaṭighañca nidassanāppaṭighañca dhammaṃ paṭicca nidassanasappaṭigho dhammo uppajjati aññamaññapaccayā. Nidassanasappaṭighaṃ ekaṃ mahābhūtañca āpodhātu ca paṭicca dvimahābhūtā, dvimahābhūte ca āpodhātu ca paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ bāhiraṃ. Nidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca nidassanasappaṭigho dhammo uppajjati nissayapaccayā, upanissayapaccayā, purejātapaccayā, āsevanapaccayā, kammapaccayā, vipākapaccayā, āhārapaccayā, indriyapaccayā, jhānapaccayā, maggapaccayā, sampayuttapaccayā, vippayuttapaccayā, atthipaccayā, natthipaccayā, vigatapaccayā, avigatapaccayā. Hetuyā ekavidhā, ārammaṇe ekā, adhipatiyā ekavidhā, anantare ekā, samanantare ekā, sahajāte ekavidhā, aññamaññe ca nissaye ekavidhā, upanissaye ekā, purejāte ekā, āsevane ekā, kamme ekavidhā, vipāke āhāre ekavidhā, indriye ekavidhā, jhāne magge ekavidhā, sampayutte ekā, vippayutte ekavidhā, atthiyā ekavidhā, natthiyā ekā, vigate ekā, avigate ekavidhā. Nidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca nidassanasappaṭigho dhammo uppajjati nahetupaccayā. Nidassanasappaṭighaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca dvimahābhūtā, dvimahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ. Nidassanasappaṭighe mahābhūte paṭicca nidassanasappaṭighaṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, katattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ, phoṭṭhabbāyatanaṃ paṭicca cakkhāyatanaṃ, rasāyatanaṃ bāhiraṃ, āhārasamuṭṭhānaṃ, utusamuṭṭhānaṃ, asaññasattānaṃ. Nidassanasappaṭighaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca dvimahābhūtā, mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, mahābhūte paṭicca nidassanāppaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca nidassanāppaṭigho dhammo uppajjati nahetupaccayā. Ahetukaṃ nidassanāppaṭighaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, Anidassanā appaṭighiṃsā cittasamuṭṭhānassa rūpaṃ dvikkhandhe ahetukā paṭisandhikkhaṇe anidassanā appaṭighaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Anidassanā appaṭighiṃsā katattā rūpaṃ khandhe paṭicca viṭū viṭuṃ paṭicca khandhā. Āpodhātuṃ paṭicca anidassanā appaṭighaṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ katattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Āpodhātuṃ paṭicca katattā rūpaṃ kabaḷīkāro āhāro bāhirā. Āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ āsaññasaṭṭhānaṃ āpodhātuṃ paṭicca anidassanā appaṭighaṃ katattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Anidassanā sappaṭighiṃsā anidassanā appaṭighiṃsā dhammaṃ paṭicca sanidassanā sappaṭigho dhammo uppajjati nahetupaccayā ahetuke anidassanā appaṭighe khandhe ca mahābhūte ca paṭicca sanidassanā sappaṭighaṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ ahetukā paṭisandhikkhaṇe anidassanā appaṭighe khandhe ca mahābhūte ca paṭicca sanidassanā sappaṭighaṃ katattā rūpaṃ anidassanā sappaṭighe mahābhūte ca āpodhātuṃ ca paṭicca sanidassanā sappaṭighaṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ katattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ phoṭṭhabbāyatane ca āpodhātuṃ ca paṭicca rūpāyatanaṃ bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ āsaññasaṭṭhānaṃ anidassanā sappaṭighe mahābhūte ca āpodhātuṃ ca paṭicca sanidassanā sappaṭighaṃ katattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Anidassanā sappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca anidassanā sappaṭigho dhammo uppajjati naārammaṇapaccayā. Anidassanā sappaṭighaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca dve mahābhūtā, dve mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ. Anidassanā sappaṭighe mahābhūte paṭicca anidassanā sappaṭighaṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ katattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ paṭicca cakkhāyatanaṃ rasāyatanaṃ bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ āsaññasaṭṭhānaṃ anidassanā sappaṭighaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca dve mahābhūtā, dve mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ. Anidassanā appaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca anidassanā appaṭigho dhammo uppajjati naārammaṇapaccayā. Anidassanā appaṭighe khandhe paṭicca anidassanā appaṭighaṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe anidassanā appaṭighe khandhe paṭicca anidassanā appaṭighaṃ katattā rūpaṃ khandhe paṭicca viṭū āpodhātuṃ paṭicca anidassanā appaṭighaṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ katattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Āpodhātuṃ paṭicca kicchindriyaṃ kabaḷīkāro āhāro bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ āsaññasaṭṭhānaṃ āpodhātuṃ paṭicca anidassanā appaṭighaṃ katattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Anidassanā sappaṭighiṃsā anidassanā appaṭighiṃsā dhammaṃ paṭicca sanidassanā sappaṭigho dhammo uppajjati naārammaṇapaccayā. Anidassanā appaṭighe khandhe ca mahābhūte ca paṭicca sanidassanā sappaṭighaṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe anidassanā appaṭighe khandhe ca mahābhūte ca paṭicca sanidassanā sappaṭighaṃ katattā rūpaṃ. Anidassanā sappaṭighe mahābhūte ca āpodhātuṃ ca paṭicca sanidassanā sappaṭighaṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ katattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Phoṭṭhabbāyatane ca āpodhātuṃ ca paṭicca rūpāyatanaṃ bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ āsaññasaṭṭhānaṃ anidassanā sappaṭighe mahābhūte ca āpodhātuṃ ca paṭicca sanidassanā sappaṭighaṃ katattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Anidassanā sappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca anidassanā sappaṭigho dhammo uppajjati naadhipatipaccayā naanantarapaccayā nasamanantarapaccayā naaññamaññapaccayā. Anidassanā sabbadhike mahābhūte patiṭṭhassa anidassanā sabbadhikaṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Katattha rūpaṃ, uppāda rūpaṃ, phoṭṭhabbāyatanaṃ patiṭṭhassa cakkhāyatanaṃ rasāyatanaṃ bahiddhā āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ ādiññasadānaṃ mahābhūte patiṭṭhassa anidassanā sabbadhikaṃ katattha rūpaṃ, uppāda rūpaṃ. Na upanissayapaccayā, na purejātapaccayā, na pacchājātapaccayā, na āsevanapaccayā, na kammapaccayā, bahiddhaṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ anidassanā sabbadhikaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ patiṭṭhassa dve mahābhūtā, dve mahābhūte patiṭṭhassa ekaṃ mahābhūtaṃ anidassanā sabbadhike mahābhūte patiṭṭhassa anidassanā sabbadhikaṃ uppāda rūpaṃ. Na vipākapaccayā, na āhārapaccayā, bahiddhaṃ utusamuṭṭhānaṃ ādiññasadānaṃ anidassanā sabbadhikaṃ dhammaṃ patiṭṭhassa anidassanā sabbadhiko dhammo uppajjati. Na indriyapaccayā, bahiddhaṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ anidassanā sabbadhikaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ ādiññasadānaṃ mahābhūte patiṭṭhassa rūpajīvitindriyaṃ. Na jhānapaccayā, bahiddhaṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ ādiññasadānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ anidassanā sabbadhikaṃ dhammaṃ patiṭṭhassa anidassanā sabbadhiko dhammo uppajjati. Na jhānapaccayā, pañcaviññāṇasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ patiṭṭhassa tayo khandhā dve khandhe bahiddhaṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ ādiññasadānaṃ āpodhātuṃ patiṭṭhassa anidassanā sabbadhikaṃ katattha rūpaṃ, uppāda rūpaṃ. Anidassanā sabbadhike ca anidassanā sabbadhike ca dhamme patiṭṭhassa anidassanā sabbadhiko dhammo uppajjati. Na jhānapaccayā, bahiddhaṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ ādiññasadānaṃ anidassanā sabbadhike mahābhūte ca āpodhātuṃ ca patiṭṭhassa anidassanā sabbadhikaṃ katattha rūpaṃ, uppāda rūpaṃ. Na maggapaccayā, na sampayuttapaccayā, na vippayuttapaccayā, no natthipaccayā, no vigatapaccayā, na hetuyā ekavidhā, na ārammaṇe ekavidhā, na adhipatiyā ekavidhā, no natthiyā ekavidhā, no vigate ekavidhā. Hetupaccayā, na ārammaṇe ekavidhā, na adhipatiyā ekavidhā, na kamme ekaṃ, na vipāke ekavidhā, na sampayutte ekavidhā, na vippayutte ekaṃ, no natthiyā ekavidhā, no vigate ekavidhā. Na hetupaccayā ārammaṇe ekaṃ, anantare ekaṃ, samanantare ekaṃ, sahajāte ekavidhā, jhāne ekavidhā, magge ekaṃ, sampayutte ekaṃ, vippayutte ekavidhā, atthiyā ekavidhā, natthiyā ekaṃ, vigate ekaṃ, avigate ekavidhā. Anidassanā sabbadhiko dhammo, anidassanā sabbadhikassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Anidassanā sabbadhikā hetū sampayuttakānaṃ khandhānaṃ anidassanā sabbadhikānañca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe anidassanā sabbadhikā hetū sampayuttakānaṃ khandhānaṃ anidassanā sabbadhikānañca katattharūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Anidassanā sabbadhiko dhammo, anidassanā sabbadhikassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Anidassanā sabbadhikā hetū, anidassanā sabbadhikānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe anidassanā sabbadhiko dhammo, anidassanā sabbadhikassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpe niccato dukkhato anattato vippasati asādheti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati, dibbena cakkhunā rūpaṃ passati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Anidassanā sabbadhikā khandhā iddhividhā ñāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa anāgatañca ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Nidassanasampaṭigho dhammo, nidassanaappaṭighassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuṃ kāyaṃ saddhe gandhe rase phoṭṭhabbe nissaggo domanassaṃ uppajjati, disvā sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa. Nidassanasampaṭighā khandhā, iddhībhisaṅkhatamano ñāṇassa, pubbenivāsānussatiñāṇassa, anāgatañca ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Nidassanaappaṭigho dhammo, nidassanaappaṭighassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyatvā uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati. Pubbe suciṇṇāni paccavekkhati, jhānāriyamaggā vuṭṭhahitvā maggaṃ paccavekkhanti, phalaṃ paccavekkhanti, nibbānaṃ paccavekkhanti. Nibbānaṃ gotrabhusaṃvodanassa maggassa phalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyapahīne kilese paccavekkhanti, vikkhambhite kilese paccavekkhanti. Pubbe samudāciṇṇe kilese jānanti viddhuṃ etthindriyaṃ purisindriyaṃ jīvitindriyaṃ āpodhātuṃ kabaḷīkaraṃ āhāraṃ. Nidassanaappaṭighe khandhe nissaggo domanassaṃ uppajjati, cetopariyañāṇena nidassanaappaṭighacittassamiṃ kicca cittaṃ jānāti. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññāyatanassa. Nidassanaappaṭighā khandhā, iddhībhisaṅkhatamano ñāṇassa, cetopariyañāṇassa, pubbenivāsānussatiñāṇassa, yathākammūpagatañāṇassa, anāgatañca ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Sanidassanasappaṭigho dhammo, nidassanaappaṭighassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati rūpaṃ garuṃ katvā asādeti abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Nidassanasampaṭigho dhammo, nidassanaappaṭighassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati cakkhuṃ kāyaṃ saddhe gandhe rase phoṭṭhabbe garuṃ katvā asādeti abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Nidassanaappaṭigho dhammo, nidassanaappaṭighassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati ārammaṇādhipati dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyatvā uposathakammaṃ katvā taṃ garuṃ katvā jhānā vuṭṭhahitvā ariyamaggā vuṭṭhahitvā phalā vuṭṭhahitvā phalaṃ garuṃ katvā nibbānaṃ garuṃ katvā nibbānaṃ gotrabhusaṃvodanassa maggassa phalassa adhipatipaccayena paccayo. Viddhuṃ etthindriyaṃ purisindriyaṃ jīvitindriyaṃ āpodhātuṃ kabaḷīkaraṃ āhāraṃ. Nidassanaappaṭighe khandhe garuṃ katvā asādeti abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Sahajātādhipati nidassanaappaṭighādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ nidassanaappaṭighānañca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Nidassanaappaṭigho dhammo, sanidassanasappaṭighassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati nidassanaappaṭighāni appaṭighādhipati sanidassanasappaṭighānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Nidassanaappaṭigho dhammo, nidassanaappaṭighassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā nidassanaappaṭighā khandhā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ nidassanaappaṭighānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ vodanassa gotrabhumaggassa vodanaṃ maggassa maggo phalassa phalaṃ phalassa anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodhā vuṭṭhāhaṇḍassa nevasaññānāsaññāyatanaṃ phalasamāpattiyā Anantarapaccayena paccayo. Anidassanappaṭigho dhammo, anidassanappaṭighātaṃ dhammaṃ samanantarapaccayena paccayo. Anidassanasappaṭigho dhammo, anidassanasappaṭighātaṃ dhammaṃ sahajātapaccayena paccayo. Sanidassanasapaṭigho dhammo, anidassanappaṭighātaṃ dhammaṃ upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Vaṇṇasammataṃ paṭṭhāya manodhānaṃ diṭṭhi sīlaṃ samādiyati uposathakammaṃ. Vaṇṇasammataṃ saddhāya paññāya rāgassa paṭṭhānāya kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa maggassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Anidassanasappaṭigho dhammo, anidassanappaṭighātaṃ dhammaṃ upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Cakkhusammataṃ paṭṭhāya mano kāyasammataṃ saddāsammataṃ phoṭṭhabbasammataṃ paṭṭhāya manodhānaṃ diṭṭhi sīlaṃ samādiyati uposathakammaṃ. Utuṃ senāsanaṃ upanissayadhānaṃ diṭṭhi sīlaṃ samādiyati uposathakammaṃ. Jhānaṃ vipassanaṃ maggaṃ abhiññāsamāpattiṃ uppādeti. Pana anaṭṭhisaṅghaṃ bhinnatti. Cakkhusammataṃ phoṭṭhabbasammataṃ utu senāsanaṃ saddhāya paññāya rāgassa paṭṭhānāya kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa maggassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Anidassanappaṭigho dhammo, anidassanappaṭighātaṃ dhammaṃ upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Saddaṃ upanissayadhānaṃ diṭṭhi sīlaṃ samādiyati uposathakammaṃ. Jhānaṃ samāpattiṃ uppādeti mānaṃ chabbīti diṭṭhiṃ gaṇhāti. Sīlaṃ paññaṃ rāgaṃ paṭṭhānaṃ kāyikaṃ sukhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ utuṃ bhojanaṃ upanissayadhānaṃ diṭṭhi saṅghaṃ bhinnatti. Saddā paññā rāgo paṭṭhāna kāyikaṃ sukhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ bhojanaṃ saddhāya paññāya maggassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Sanidassanasappaṭigho dhammo, anidassanappaṭighātaṃ dhammaṃ purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ rūpe niccato dukkhato anattato vippasati assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati diṭṭhi vicikicchā uddhaccaṃ domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Anidassanasappaṭigho dhammo, anidassanappaṭighātaṃ dhammaṃ purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vitthupurejātaṃ ārammaṇapurejātaṃ cakkhuṃ kāyaṃ sadde phoṭṭhabbe niccato domanassaṃ uppajjati. Dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti saddāyatanaṃ sotaviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Vitthupurejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Anidassanappaṭigho dhammo, anidassanappaṭighātaṃ dhammaṃ purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vitthupurejātaṃ ārammaṇapurejātaṃ vitthuṃ iddhindriyaṃ purisindriyaṃ jīvitindriyaṃ āpodhātuṃ kabaḷīkaraṃ āhāraṃ niccato domanassaṃ uppajjati. Vitthupurejātaṃ vitthuṃ nidassanappaṭighātaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sanidassanasappaṭigho ca anidassanappaṭigho ca dhammā. Anidassanappaṭighātā dhammā purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vitthupurejātaṃ rūpāyatane ca vitthuṃ ca anidassanappaṭighātaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Anidassanasappaṭigho ca anidassanappaṭigho ca dhammā. Nidassanaappaṭighātā dhammatā purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthuppurejātañca cakkhāyatanañca vatthuñca phoṭṭhabbāyatanañca vatthuñca nidassanaappaṭighātaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sanidassanasampaṭigho ca anidassanasampaṭigho ca dhammā. Nidassanaappaṭighātā dhammatā purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthupurejātaṃ rūpāyatanañca cakkhāyatanañca cakkhuviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Nidassanaappaṭigho dhammo nidassanaappaṭighātā dhammatā pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā nidassanaappaṭighā khandhapurejātassa imassa nidassanaappaṭighātā kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Nidassanaappaṭigho dhammo sanidassanasampaṭighātā dhammatā pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā nidassanaappaṭighā khandhapurejātassa imassa sanidassanasampaṭighātā kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Nidassanaappaṭigho dhammo nidassanaappaṭighātā dhammatā āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā nidassanaappaṭighā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ nidassanaappaṭighātaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ vodānassa gotrabhū maggassa vodānaṃ maggassa āsevanapaccayena paccayo. Nidassanaappaṭigho dhammo nidassanaappaṭighātā dhammatā kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānākkhaṇikā sahajātā nidassanaappaṭighā cetanāsampayuttakānaṃ khandhānaṃ nidassanaappaṭighātañca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe nānākkhaṇikā nidassanaappaṭighā cetanā vipākānaṃ khandhānaṃ nidassanaappaṭighātañca kaṭattha rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nidassanaappaṭigho dhammo sanidassanasampaṭighātā dhammatā kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānākkhaṇikā sahajātā nidassanaappaṭighā cetanā sanidassanasampaṭighātaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe nānākkhaṇikā nidassanaappaṭighā cetanā sanidassanasampaṭighātaṃ kaṭattha rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nidassanaappaṭigho dhammo nidassanaappaṭighātā dhammatā vipākapaccayena paccayo. Vipāko nidassanaappaṭigho eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nidassanaappaṭighātaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dve khandhā. Paṭisandhikkhaṇe nidassanaappaṭigho eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nidassanaappaṭighātañca kaṭattha rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Khandhavatthu ca vipākapaccayena paccayo. Nidassanaappaṭigho dhammo sanidassanasampaṭighātā dhammatā vipākapaccayena paccayo. Vipākā nidassanaappaṭighā khandhā sanidassanasampaṭighātaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe nidassanaappaṭighā khandhā sanidassanasampaṭighātaṃ kaṭattha rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Nidassanaappaṭigho dhammo nidassanaappaṭighātā dhammatā āhārapaccayena paccayo. Nidassanaappaṭighā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ nidassanaappaṭighātañca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe nidassanaappaṭighā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ nidassanaappaṭighātañca kaṭattha rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Kabaḷīkāro āhāro imassa nidassanaappaṭighātā kāyassa āhārapaccayena paccayo. Nidassanaappaṭigho dhammo sanidassanasampaṭighātā dhammatā āhārapaccayena paccayo. Anidassanappaṭighā āhārā. Sanidassanasappaṭighānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe nidassanappaṭighā āhārā. Sanidassanasappaṭighānaṃ ghatattā rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Kabaḷīkāro āhāro imassa sanidassanasappaṭighassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Anidassanasappaṭigho dhammo nidassanappaṭighassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyendriyaṃ kāyaviññāṇassa indriyapaccayena paccayo. Anidassanappaṭigho dhammo nidassanappaṭighassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Anidassanappaṭighā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ anidassanappaṭighānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe anidassanappaṭighā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ anidassanappaṭighānañca ghatattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ anidassanappaṭighānaṃ ghatattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Anidassanappaṭigho dhammo sanidassanasappaṭighassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Anidassanappaṭighā indriyā sanidassanasappaṭighānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe anidassanappaṭighā indriyā sanidassanasappaṭighānaṃ ghatattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ sanidassanasappaṭighānaṃ ghatattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Anidassanasappaṭigho ca anidassanappaṭigho ca dhammā anidassanappaṭighassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Cakkhundriyañca cakkhuviññāṇañca cakkhuviññāṇasahaгаtānaṃ khandhānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyañca kāyaviññāṇañca kāyaviññāṇasahaгаtānaṃ khandhānaṃ indriyapaccayena paccayo. Anidassanappaṭigho dhammo anidassanappaṭighassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Anidassanappaṭigho dhammo anidassanappaṭighassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Anidassanappaṭigho dhammo anidassanappaṭighassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Anidassanappaṭigho eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Dve khandhā paṭisandhikkhanti. Anidassanasappaṭigho dhammo anidassanappaṭighassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Anidassanappaṭigho dhammo anidassanappaṭighassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā anidassanappaṭighā khandhā anidassanappaṭighānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe nidassanappaṭighā khandhā anidassanappaṭighānaṃ ghatattā rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Khandhavatthu ca vippayuttapaccayena paccayo. Vatthukhandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthu anidassanappaṭighānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā anidassanappaṭighā khandhā purejātassa imassa anidassanappaṭighassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Anidassanappaṭigho dhammo sanidassanasappaṭighassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā anidassanappaṭighā khandhā sanidassanasappaṭighānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe nidassanappaṭighā khandhā sanidassanasappaṭighānaṃ ghatattā rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pisācānaṃ nidassanaṃ. Appaṭigha khandha purisa tattha imattha tā nidassanaṃ. Appaṭighātā kāyattha vippayuttā paccayena apaccayo tā nidassanaṃ. Appaṭigho dhammo nidassanaṃ. Appaṭighātā dhammatā atthi paccayena apaccayo. Purisānaṃ rūpe aniccato domanassaṃ uppajjati dibbena cakkhunā rūpaṃ passati rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa atthi paccayena apaccayo. Anidassanaṃ. Appaṭigho dhammo nidassanaṃ. Appaṭighātā dhammatā atthi paccayena apaccayo. Anidassanaṃ. Appaṭighaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ dvinnaṃ mahābhūtānaṃ atthi paccayena apaccayo. Dve mahābhūtā ekassa mahābhūtassa atthi paccayena apaccayo. Anidassanaṃ. Appaṭighā mahābhūtā nidassanaṃ. Appaṭighānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ katattā rūpānaṃ uppādā rūpānaṃ atthi paccayena apaccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ cakkhāyatanassa rasāyatanassa atthi paccayena apaccayo. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ dvinnaṃ mahābhūtānaṃ atthi paccayena apaccayo. Dve mahābhūtā ekassa mahābhūtassa atthi paccayena apaccayo. Utusamuṭṭhānā mahābhūtā nidassanaṃ. Appaṭighānaṃ uppādā rūpānaṃ atthi paccayena apaccayo. Asaññasattānaṃ nidassanaṃ. Appaṭighaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ dvinnaṃ mahābhūtānaṃ atthi paccayena apaccayo. Dve mahābhūtā anidassanaṃ. Appaṭigho dhammo sanidassanaṃ. Appaṭighātā dhammatā atthi paccayena apaccayo. Anidassanaṃ. Appaṭigho dhammo nidassanaṃ. Appaṭighātā dhammatā atthi paccayena apaccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajātā nidassanaṃ. Appaṭighā mahābhūtā nidassanaṃ. Appaṭighānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ katattā rūpānaṃ uppādā rūpānaṃ atthi paccayena apaccayo. Purejātaṃ cakkhuṃ kāyaṃ sadde phoṭṭhabbe aniccato domanassaṃ uppajjati cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa atthi paccayena apaccayo. Anidassanaṃ. Appaṭigho dhammo nidassanaṃ. Appaṭighātā dhammatā atthi paccayena apaccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ sahajāto nidassanaṃ. Appaṭigho eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ anidassanaṃ. Appaṭighānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthi paccayena apaccayo. Dve khandhā paṭisallānighaṇe āpodhātu nidassanaṃ. Appaṭighānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ katattā rūpānaṃ uppādā rūpānaṃ āpodhātu iddhindriyañca kabaḷīkāra āhārassa ca atthi paccayena apaccayo. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasattānaṃ āpodhātu anidassanaṃ. Anidassanaṃ. Appaṭighānaṃ katattā rūpānaṃ uppādā rūpānaṃ atthi paccayena apaccayo. Purejātaṃ vatthu iddhindriyaṃ purisindriyaṃ jīvitindriyaṃ āpodhātu kabaḷīkāraṃ āhāraṃ aniccato domanassaṃ uppajjati vatthu nidassanaṃ. Appaṭighānaṃ khandhānaṃ atthi paccayena apaccayo. Pacchājātā nidassanaṃ. Appaṭighā khandhā purejātassa imassa nidassanaṃ. Appaṭighassa kāyassa atthi paccayena apaccayo. Kabaḷīkāro āhāro imassa nidassanaṃ. Appaṭighassa kāyassa atthi paccayena apaccayo. Rūpaṃ jīvitindriyaṃ nidassanaṃ. Appaṭighānaṃ katattā rūpānaṃ atthi paccayena apaccayo. Tā nidassanaṃ. Appaṭigho ca nidassanaṃ. Appaṭigho ca dhammā nidassanaṃ. Appaṭighassa dhammassa atthi paccayena apaccayo. Purejātaṃ rūpāyatanañca vatthu ca nidassanaṃ. Appaṭighānaṃ khandhānaṃ atthi paccayena apaccayo. Anidassanaṃ. Appaṭigho ca nidassanaṃ. Appaṭigho ca dhammā sanidassanaṃ. Appaṭighassa dhammassa atthi paccayena apaccayo. Anidassanasappaṭighō ca, anidassanāppaṭighō ca dhammā, anidassanasappaṭighā ca dhammā ca atthipaccayena paccayo. Anidassanasappaṭighō ca, anidassanāppaṭighō ca dhammā, anidassanāppaṭighā ca dhammā ca atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajātā anidassanāppaṭighā khandhā ca mahābhūtā ca, anidassanāppaṭighānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ purejātaṃ cakkhāyatane ca vatthu ca phoṭṭhabbāyatane ca vatthu ca anidassanāppaṭighānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Sanidassanasappaṭighō ca, anidassanasappaṭighō ca dhammā, anidassanāppaṭighā ca dhammā ca atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ rūpāyatane ca cakkhāyatane ca cakkhuviññāṇassa atthipaccayena paccayo. Sanidassanasappaṭighō ca, anidassanasappaṭighō ca, anidassanāppaṭighō ca dhammā, anidassanāppaṭighā ca dhammā ca atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ rūpāyatane ca cakkhāyatane ca cakkhuviññāṇe ca cakkhuviññāṇasahaгаtānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Hetuyā satta ārammaṇe 3 adhipatiyā 9 anantare ekaṃ samanantare ekaṃ sahajāte 21 aññamaññe ca nissaye 21 upanissaye 3 purejāte ca pacchājāte satta āsevane ekaṃ kamme satta vipāke satta āhāre satta indriye 9 jhāne satta magge satta sampayutte ekaṃ vippayutte aṭṭha atthiyā 25 natthiyā ekaṃ vigate ekaṃ avigate 25. Hetupaccayā adhipatiyā satta sahajāte satta aññamaññe ekaṃ nissaye satta vipāke satta indriye satta magge satta sampayutte ekaṃ vippayutte satta atthiyā satta avigate satta. Hetu sahajātanissayā atthi avigatanti satta. Hetu sahajāta aññamaññanissayā atthi avigatanti ekaṃ. Hetu sahajāta aññamaññanissayā sampayuttā atthi avigatanti ekaṃ. Hetu sahajātanissayā vippayuttā atthi avigatanti satta. Hetu sahajātanissayā vipākā atthi avigatanti satta. Hetu sahajāta aññamaññanissayā vipākā atthi avigatanti ekaṃ. Hetu sahajāta aññamaññanissayā vipākā sampayuttā atthi avigatanti ekaṃ. Hetu sahajātanissayā vipākā vippayuttā atthi avigatanti satta. Hetu sahajāta aññamaññanissayā vipākā vippayuttā atthi avigatanti ekaṃ. Sanidassanasappaṭighō dhammo anidassanāppaṭighā ca dhammā ca ārammaṇapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayena paccayo. Anidassanasappaṭighō dhammo anidassanasappaṭighā ca dhammā ca sahajātapaccayena paccayo. Anidassanasappaṭighō dhammo sanidassanasappaṭighā ca dhammā ca sahajātapaccayena paccayo. Anidassanasappaṭighō dhammo anidassanāppaṭighā ca dhammā ca ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayena paccayo. Anidassanasappaṭighō dhammo sanidassanasappaṭighā ca anidassanāppaṭighā ca dhammā ca sahajātapaccayena paccayo. Anidassanasappaṭighō dhammo anidassanasappaṭighā ca anidassanāppaṭighā ca dhammā ca sahajātapaccayena paccayo. Anidassanasappaṭighō dhammo sanidassanasappaṭighā ca anidassanasappaṭighā ca dhammā ca sahajātapaccayena paccayo. Anidassanasappaṭighō dhammo sanidassanasappaṭighā ca Anidassanasappaṭighātassa anidassanāppaṭighātassa dhammatāsahajātapaccayena paccayo. Anidassanāppaṭigho dhammo anidassanāppaṭighātadhammatā ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo. Anidassanāppaṭigho dhammo sanidassanasappaṭighātadhammatā sahajātapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo. Anidassanāppaṭigho dhammo anidassanasappaṭighātadhammatā sahajātapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo. Anidassanāppaṭigho dhammo sanidassanasappaṭighātassa anidassanāppaṭighātassa dhammatā sahajātapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo. Anidassanāppaṭigho dhammo anidassanasappaṭighātassa anidassanāppaṭighātassa dhammatā sahajātapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo. Anidassanāppaṭigho dhammo sanidassanasappaṭighātassa anidassanasappaṭighātassa dhammatā sahajātapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo. Anidassanāppaṭigho dhammo sanidassanasappaṭighātassa anidassanasappaṭighātassa anidassanāppaṭighātassa dhammatā sahajātapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo. Sanidassanasappaṭigho ca anidassanāppaṭigho ca dhammā anidassanāppaṭighātadhammatā purejātaṃ anidassanasappaṭigho ca anidassanāppaṭigho ca dhammā sanidassanasappaṭighātadhammatā sahajātapaccayena paccayo. Anidassanasappaṭigho ca anidassanāppaṭigho ca dhammā anidassanasappaṭighātadhammatā sahajātapaccayena paccayo. Anidassanasappaṭigho ca anidassanāppaṭigho ca dhammā anidassanāppaṭighātadhammatā sahajātaṃ purejātaṃ anidassanasappaṭigho ca anidassanāppaṭigho ca dhammā sanidassanasappaṭighātassa anidassanāppaṭighātassa dhammatā sahajātapaccayena paccayo. Anidassanasappaṭigho ca anidassanāppaṭigho ca dhammā anidassanasappaṭighātassa anidassanāppaṭighātassa dhammatā sahajātapaccayena paccayo. Anidassanasappaṭigho ca anidassanāppaṭigho ca dhammā sanidassanasappaṭighātassa anidassanasappaṭighātassa dhammatā sahajātapaccayena paccayo. Anidassanasappaṭigho ca anidassanāppaṭigho ca dhammā sanidassanasappaṭighātassa anidassanasappaṭighātassa anidassanāppaṭighātassa dhammatā sahajātapaccayena paccayo. Sanidassanasappaṭigho ca anidassanasappaṭigho ca dhammā anidassanāppaṭighātadhammatā purejātaṃ sanidassanasappaṭigho ca anidassanasappaṭigho ca anidassanāppaṭigho ca dhammā anidassanāppaṭighātadhammatā sahajātapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo. Na hetuyā paccavītā, na ārammaṇe dvavītā, na adhipatiyā paccavītā, na anantare paccavītā, na samanantare paccavītā, na sahajāte dvārattā, na aññamaññe catuvidhā, na nissaye nava, na upanissaye paccavītā, Na purejāte bhavitā, na pacchājāte paccavitā, na ādivanī paccavitā, na gāmī paccavitā, na vipāke catuvitā, na āhāre paccavitā, na indriye tevitā, na jhāne paccavitā, na magge paccavitā, na sampayutte catuvitā, na vippayutte bhavitā, no atthiyā nava, no natthiyā paccavitā, no vigate paccavitā, no avigate nava, na hetupaccayā, na ārammaṇe bhavitā, no avigate nava, na hetupaccayā, na ārammaṇapaccayā, na adhipatiyā bhavitā, na anantare bhavitā, na samanantare bhavitā, na sahajāte nava, na aññamaññe bhavitā, na nissaye nava, na upanissaye ekavitā, na purejāte bhavitā, na pacchājāte bhavitā, na sampayutte bhavitā, na vippayutte bhavitā, no atthiyā nava, no natthiyā bhavitā, no vigate bhavitā, no avigate nava, hetupaccayā na ārammaṇe sattā, na adhipatiyā sattā, na anantare sattā, na samanantare sattā, na aññamaññe sattā, na upanissaye sattā, na purejāte sattā, na pacchājāte sattā, na sampayutte sattā, na vippayutte ekā, no natthiyā sattā, no vigate sattā, hetusahajātā nissayā atthi avigatanti, na ārammaṇe sattā, na anantare sattā, na samanantare sattā, na aññamaññe sattā, na sampayutte sattā, na vippayutte ekā, no natthiyā sattā, no vigate sattā, hetusahajātā aññamaññā nissayā atthi avigatanti, na ārammaṇe ekā, no vigate ekā, na hetupaccayā ārammaṇe tiṇṇi adhipatiyā nava, anantare ekā, samanantare ekā, sahajāte ekavitā, aññamaññe ca nissaye ekavitā, upanissaye tiṇṇi, purejāte ca pacchājāte sattā, āsevane ekā, kamme sattā, vipāke sattā, āhāre sattā, indriye nava, jhāne sattā, magge sattā, sampayutte ekā, vippayutte aṭṭha, atthiyā paccavitā, natthiyā ekā, vigate ekā, avigate paccavitā. Hetuṃ dhammaṃ paṭicca hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Ālobhaṃ paṭicca adoso amoho, adosaṃ paṭicca alobho amoho, amohaṃ paṭicca alobho adoso, lobhaṃ paṭicca moho, mohaṃ paṭicca lobho, dosaṃ paṭicca moho, mohaṃ paṭicca doso, paṭisaṅkhati. Hetuṃ dhammaṃ paṭicca nahetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuṃ dhammaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭisaṅkhati. Hetuṃ dhammaṃ paṭicca hetu ca nahetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Alobhaṃ paṭicca adoso amoho, sampayuttakā ca khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Lobhaṃ paṭicca moho, sampayuttakā ca khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭisaṅkhati. Nahetuṃ dhammaṃ paṭicca nahetudhammo uppajjati hetupaccayā. Nahetuṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, dvikhandhe paṭicca dvikhandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭisaṅkhati. Khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhā, ekaṃ mahābhūtaṃ. Nahetuṃ dhammaṃ paṭicca hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Nahetu khandhe paṭicca hetu paṭisaṅkhati, vatthuṃ paṭicca hetu. Nahetuṃ dhammaṃ paṭicca hetu ca nahetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nahetuṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā hetu ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, dvikhandhe paṭicca dvikhandhā hetu ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭisaṅkhati. Paṭisaṅkhati vatthuṃ paṭicca hetu, sampayuttakā ca khandhā hetu ca nahetu ca dhammaṃ paṭicca hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Alobhe ca sampayuttake ca khandhe paṭicca adoso amoho, lobhe ca sampayuttake ca khandhe paṭicca moho, dose ca sampayuttake ca khandhe paṭicca moho paṭisaṅkhati. Alobhe ca vatthuṃ ca paṭicca adoso amoho. Hetussa nahetussa dhammaṃ paṭicca nahetu dhammo uppajjati ဟေတု ပစ္စယာ nahetuṃ ekaṃ khandhañca hetussa paṭicca saṃyogantaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dvikhandhe ca hetussa paṭicca dvikhandhaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ paṭinissakkhaṇe paṭinissakkhaṇe vitthassa hetussa paṭicca sampayuttakakhandhā hetussa nahetussa dhammaṃ paṭicca hetussa nahetussa dhammaṃ uppajjati hetu passayā nahetuṃ ekaṃ khandhañca ālobhañca alobhañca paṭicca saṃyogantaṃ adoso amo